Sair nombor sual óilde, zodi honó uggúa maincé kurbanir januar kinné, kinné dé januar íba dahá zadde gai goru ók, otóba uggúa gaáin sóol ók, otóba onor uggúa gaáin uth kinné, kinanor baade saádde íbar ulánor maidé dut asé. E masálagan añárar cómazor maidé bicí wake óiya. Mani, kurbanir januar zibá kinné, íbar ulánor maidé dut furaiyá. Ehón tuñí 2 din age kinnó otóba 5 din age kinnó, éne dóile ehón kurbanir januar íbar dut ín duiyóre tuñí hái faribá né? Dut ín dui faribá né? Córiyote hoódde dut ín duiyóre tuáñlla hoón nam jayes nái. Zodi honókiye betáre hái felaiyé, hái felaiyé dóile zeddún dut háiye, zeto kezi háiye, éto kezir dam fokir miskinore sodka gorí di fela foribó. Kiyá? Kurbanir januar kinonor baade honó dóronor nofa hásil gorón nan kurbani goróinnolla jayes nái. Ar zodi kurbanir januar íbar dut no duwe, tobe hámaha duwa forer. Eén óit fare yá. Zemon, dudor ulán fuli giyé goi, januar íba cóit gorér, eén ói dóile dut ín hámaha dui fela forer. Eén ói dóile dut ínore dui felaibó, dui felaiyóre ínore besi otóba giya ki goríbo, thiañ ún sodka gorí felaibó fokir miskinore, ar noóile dut ín directly fokir miskinore bák gorí di felaibó, duiyóre. Ar zodi kurbanir januar íba onor dudor maidé, ulánor maidé zaá dut asé, íine zodi honó dóronor ki no goródde óile, ocánti no goródde óile, otóba thaim ebbe baiththá, dóro, agami haliya, azinná kini ainnó, foóru ki óiye yá kurbanor. Éne ói dóile íba cói farer. Cói farer dóile córiyote hoódde, e dudor ulánor maidé ekka fanír cítka diyóre, afatote dut ínore stop rakíyore, forottú zaiyóre kurbanir januar íba ki goríbo, zoba gorá dibo. Zodi duwa no foredde óile, duibar dorhar nái, faní taní diyóre afatote bondó gorí rakíbolla cesta goríbo. Acá gorí eddúr óile buzí faijjé, zodi kurbanir januaror ulánor maidé dut tákedde óile keén óibo de yían.